ドイツ、お前のために歌を作ったよ。敵の俺のためにか。わかった、歌ってみろ。ドイツ、ドイツ、ドイツはいいところだよ。ちゃんと捕虜の俺にご飯をくれるし、イギリスみたいにまずくない。ソーセージ、チーズ、すっごく美味しいよ。犬にとっては天国、それがドイツ。でもドイツ人なんでみんないかついの。威圧感で潰されそうだよ。俺のハート俺怖くて涙出ちゃうよ。姉ちゃんもでかいよ。ビールダルを毎日破裂させるのは趣味なの。あと大群で俺ん家に押し寄せないで。観光客が怖すぎるの。ドイツっ子は俺よりでかくてたくましいの。ヤッホー。 Hey, Germany, come listen. I wrote a song especially for you. What? Even though I'm your enemy? Okay, let me hear it. Germany, Germany, Germany is a really, really nice place. Even though I'm your prisoner, you give me food, and it doesn't suck like English food. Sausages with cheeses always taste so good. It'd be heaven for a dog. Yeah, that's Germany. Tell me, how is it you Germans are so robust? You're crushing me with your intimidation. My fragility causes me to openly weep out of fear. Your women terrify me. Is it the norm to drink a barrel of beer and then bust it on somebody's head? Please don't come to my place in large mobs. German tourists are scary. Even the girls that are from Germany are more rugged than I am. Yahoo! Germany, Germany, may ginawa akong kanta para sa'yo. Ano? Sa akin na isang kaaway? Sige, parinig nga ako. Germany, Germany, isang magandang bansa. Ako'y isang nabihag pero pinapakain nila. Masarap din ang pagkain kung sa British ikukumpara. Sausage, keso, masasarap kahit na ano. Langit na para sa aso, yan ang Germany ko. Pero bakit? Ang lahat ng German ay puro mababagsik. Parang ako'y madudurog sa tingin nilang nanlilisik. Gusto kong umiyak, kumakabog ang aking dibdib. Pati lahat ng mga babae, matatangkad. Libangan niyo ba talaga ang uminom ng alak araw-araw? Huwag laging isang plato nang ipadala sa bahay ko. Natatakot ang mga turista ko sa'yo. Malalaki ang mga German na babae. Maskulado pa kaysa kay Italy. Yuhu! Alemania, Alemania, te he hecho una cancioncita. ¿Para mí que soy un enemigo? Está bien, cántala. Alemania, Alemania es un gran lugar. Le da de comer a un prisionero como yo y no da asco como la comida de Inglaterra. Las salchichas y el queso sí que son una delicia. Un paraíso para los perros, así Alemania es. Pero, ¿por qué los alemanes están siempre de mal humor? Siento que se va a romper mi corazón. Me da tanto miedo que estoy a punto de llorar. Las mujeres son gigantescas, se lo pasan bien haciendo explotar un barril de cerveza todos los días. Por favor, no vengas a mi casa con todo el ejército. Los turistas me dan miedo. Las mujeres son mucho más grandes y mucho más fuertes que yo. ¡Yahoo! Bienvenido de vuelta, Italia.